Guru Yanur yang ulun hormati, para habaib, bapak-bapak dan ibu-ibu, sudah tak sabar mendengarkan Guru Yanur. Masih lanjut? Belum ngantuk? Belum? Ya. Ngantuk Kak Guru? Masya Allah. Baik, karena gurunya sudah ngantuk, Sidin ceramah sambil ngantuk ya Sidin. Kami persilakan guru kita, Guru Yanur, kita beri kesempatan untuk memberikan tausiah lawan kita berataan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Duduk aja, orang sudah bertanggung, duduk. Kecuali di bawah, yang berdiri, paham lah. Ketawa lu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalam ala Sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiy was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak sekali hadir di tengah-tengah kita. Yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, bil khusus kepada sahibul ma'had Gus Muhari yang menjadi wasilah kita berkumpul pada acara malam hari ini. Sidin duduk tak muka teh. Dimaklumi aja bang, makata tinggi pulang bebangku badan lain. Dimaklumi aja, maklumi karena keadaan yang memaksa gitu. Yang terhormat, yang mulia dang sanak ulun yang sebenarnya tidak diinginkan keberadaannya di dunia ini. Ustaz Hasanuddin, ya Masya Allah, jadi Sidin digayai kan sarek kada. Tadi Sidin cuma nyambet bedulu, tadi lu melihat di lab daripada orangnya berarti aku warek, aku bedulu ngaku aja. Ustaz Rohuddin yang ulun muliakan, Masya Allah, beliau ini luar biasa. Guru Mubarak, ada Guru Hendra, ada Guru Fauzi. Oh Masya Allah, Ustaz Fauzi banyak nulis kitab Sidin nih. Ada Guru Mursada dan guru-guru yang lain lah, banyak benar. Ada sambatan. Nah, mudah-mudahan berkat kita berkumpul para habaib dan guru-guru, Allah Ta'ala menyelamatkan kita dunia sampai akhirat. Yang ulun hormati hadirin hadirat sekalian yang masih setia menunggu atau pacang mendengarkan apa yang akan kita sampaikan. Mudah-mudahan ini jadi keberkahan kesan kita bertahan. Ulun dengar-dengar mulai dari tadi pagi sampai tadi Gus Moha sambutan bahwa ada disediakan satu door prize bagi yang ikut infak 20.000 untuk pondok. Karena pacang dikuncang, diundi, siapa yang beruntung akan diberangkatkan umroh beserta
PT Amira Makkah. Nah, ini bos-bosnya di muka nih. Nah, ini bubuhan bosnya karena muhanya kelihatan. Rancak merit jamaah di Makkah. Siapa tahu di antara pian-pian ya ikut andil, nanti beruntung dapat undian, pian bisa berangkat umrah. Jadi amunnya pian hendak dapat itu berdoa, berdoa. Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari beliau pernah berucap, man atlaqa lisanaka bit-talab fa'lam annahu yuridu ayyu'tiyak. Siapa orang yang digerakkan oleh Allah lisannya untuk meminta, ketahuilah kata beliau bahwasanya Allah ingin memberi engkau. Bila muntung kita, lidah kita digerakkan Tuhan meminta sesuatu, itu pertanda Tuhan berkehendak memberi itu lawan kita. Pertandanya dulu nih, Tuhan berkehendak. Masalah di belakangnya seperti apa, itu kembali kepada keputusan sidin. Yang jelas rumus umumnya, bila lidah kita bergerak meminta, itu pertanda Tuhan hendak memberi. Apakah hendak dipinta? Munnya pian hendak dimudahkan tulak ke Makkah Madinah, berdoa ya Allah ya Rabbi, berkat Rasulullah, berkat keluarga Rasulullah, berkat wali-wali. Siapa nah hendak pian sambati? Berkat UAS misalnya. Tembian bertawassul UAS misalnya nih. Umuran nggak berangkat. Seumuran kan berangkat. Salah tawassul di sini. Nah, bertawassul pian. Berdoa ya Allah hajat ulun mudahan tatulak ka Makkah. Pas kena orang mau undi mudahan ngaran ulun nang gugur. Nah, mun pian berdoa, siapa tahu Allah taala maijabah lakasam pian tulak. Kaina di awal musim apabila Amira Makkah Agustus kah? Berangkatnya apabila? Hah? Juli akhir. Oh, berarti sudah awal musim juga ya lah. Musim panas toh. Masuk musim panas. Liwar panasnya di sana. Tapi panasnya di sana tak sepanas hati kita yang sedang kecewa. Bilanya hati. Kan kenapa makalayau nih kata kasita. Tapi hati itu sudah kecewa biar terliwar. Panasnya matahari tak sepanas kecewanya hati. Kayak itu bang, hidup di dunia itu sudah kayak itu bang dah. Ada waktunya senang, ada waktunya susah, ada waktunya kita tertawa, ada waktunya kita menangis, ada waktunya kita enjoy, ada waktunya kita bermasalah. Itu sudah maklum di dunia nih. Dan kita harus menerima keadaan itu dengan lapang dada. Apapun yang terjadi, terima dengan lapang dada. Dintoh. Iyalah, Bo. Iyalah. Nah, dintoh. Laki himong di rumah bahagia hati. Ada saatnya laki menyanyarik di rumah galau sedikit. Ada saatnya laki membawai pian tulakan dinner. Kujuk di mall. Kuliling warai belanja kada ndak pacol betis bahagia hati dibawa laki berbelanja. Ada saatnya laki kada berduit, ada saatnya laki ini orangnya maulah kita tertawa, ada saatnya laki maulah kita sangkal. Itu maklum aja itu. Nah, roda tuh silih berganti berputar-putarnya, maklum aja. Diterima dengan lapang dada. Ya kayak itu jua jadi lalakian. Kadang kita nih mau diulah bini, kadang kita tertawa diulah bini, kadang kita sakit hati gara-gara bini, kadang kita bahagia gara-gara bini. Ya maklum aja lah nah kayak itu. Dimaklumi ya. Akan tetapi kita berataan bakal hendak bahagia hidup ini. Bahagia mudahan nah hadir berataan ini bahagia terus. Apa nang dihajatakan qabul, khususnya nah hendak tulak ke Makkah Madinah mudahan lakas berataan. Di manakah jalannya terserah Tuhan
Wadah kami bang di Kalua tuh ada orang berjual sayur, hujungannya 500, 1000, 500, 1000. Mustahil kawa tulak ke Makkah, mustahil kawa menyatur haji. Aku jasidin makan aja kadang kayak orang hujungan 500, 1000, 500, 1000 kayak itu sidin. Sekalinya napa Tuhan berkehendak mentakdirkan sidin tulak ke Makkah. Ada orang sugih menyator haji 2 laki bini, sekalinya matinya bini, babaya matinya bini, sidin mengambil bini tukang sayur tadi. Maka dengan mudahnya beliau langsung tulak tamakahan. Ninto tahulah rahasia dibalik nang ujian sebelumnya tuh. Nah, lapah sidin berjualan sayur, ternyata kebahagiaan beliau bermuara ketika lakinya menjadikan sidin bini. Kan kada tahu orang sugih nama ambil jadi bini, jual sayur aja asalnya. Alhamdulillah. Nah ini kisah nyata terjadi di pasar Kalua. Alhamdulillah kisah nyata. Tulak haji sidin. Han kada nyangka aku jadi garung tangis. Pas tulak tuh kada nyangka aku jasidin. Han untung dikam jurang umanya anu wae. Tapalaki lawan si anu to. Aku jurang hendak lawan sidin kada hendak lawan aku. Kayak apa orang kada hendak. Hen ada sidin kan dikehendaki oleh si sugih tadi. Han itu tak. Nah makanya tugas kita sebagai hamba berdoa. Pokoknya jar Imam Ibnu Athaillah tadi, mun Tuhan menggerakkan lidah kita, itu pertanda Tuhan hendak memberi kita. Berdoa dulu, masalah kabul atau kayak apa ke depannya itu urusan Allah. Allah tahu mana yang terbaik untuk kita. Misal nih, kita nih berdoa hendak mencari pasangan yang terbaik. Ya Allah, ulun hendak dapat pasangan orangnya soleh, berilmu agama, mengerti, pemahaman, penyayangan. Lengkap nih bang doanya, lengkap. Sekalinya nang berdatang lawan seorang nang buntat. Padahal kita ini sudah berdoa minta yang terbaik, tapi didatangkan Tuhan nang buntat. Apakah tuh hikmahnya dibalik itu terserah Tuhan. Tuhan lebih tahu ketimbang kita. Jangan gegerunum, diikhtiari jegin begematan. Di laki ini pina buntat benar sumbah yang kada puasa Ramadan kada. Macam-macam pintakanlah lawan uas dulu banyak. Misalnya. Aku taruh jurang. Pinta akan lawan guru-guru lain, pinta akan lawan habaib. Sudah jua guru mali mata jauh kumpulannya ya kadampih juga. Nah, sabar pulang menjalani. Begamatan aja dijalani dulu, munnya kikiraan kada tahan lagi apa boleh buat. Misalnya kawa menjalani jalani misalnya kada kawa lagi harus juga guru ulun ni menempuh perceraian mau kada mau terpaksa lah. Mun kawa kadagin, tapi munnya kada kawa kada terpaksa sudah. Padahal kita hendak bisi pasangan yang sempurna lah istilahnya menurut kita. Tapi mustahil pang adalah nah itu pasti pang kurang berdaan kayak itu nah. Tapi kita belajar memahami keadaan. Nah yang penting lisan kita ini dulu bergerak minta nangka ini. Jangan lalakian tolah berdoa lengkap aja. Ya Allah minta bini nang bungas, nang sugih, solehah, berilmu agama, nang hapok. Tahu lapian hapok tuh kayak apa? Ya ibarat gumbili itu hapok. Gumbili itu bejarang, bilanya dimakan nih rasa dasar hapok tuh bang. Dasar dicacap kakada pokoknya ngintunya aja hapok dah. Pokoknya bila dapat nah hapok tuh bapala tuh bang. Hapok. Nah. Hapok. Sidin kita ngerti apa tuh artinya hapok aja Sidin. Hapok tuh artinya saraba. Kok jangankan artinya dipakai, dilihati aja nyaman. Nah dintos teteh ini. Itu hapok. Apa bahasanya tak? Ya hapok tadi bang. Renyah lah bahasa ini.
Nah, jadi meminta itu jangan alang-alang. Itu pagun meminta juga sekali meminta dintah. Ya Allah ya Rabb. Nah, jadi pian hendak tulak ke Makkah, ayo berdoa banyak-banyak. Mudahan barakat wasilah Gus Moha beisi acara nang kayak ini Amira Makkah Mahakune. Ayo sudah bismillah berangkat. Tapi berapa ikong nang dapat umroh? Sikong je lah. Nah, jaka kawa Amira Makkah tambahi lagi. Nggih tambahi lagi kena ulun mangawan dek. Inggih Amira Makkah nih lawas dah nawari ulun cuma ulun kada sawat lagi nah. Pian bila hendak membawa ulun umrah tuh jadwalnya 2 aja. Sudah akhir Sya'ban nisfu Sya'ban udah lewat atau bulan puasa atau imbah hari raya Idul Fitri itu aja gambarannya tah. Sisanya jangan dibawa ulun karena ulun hendak maajar lebih penting bagi ulun daripada umroh bebulik-bulik. Entah kan kayak itu judulnya tah. Iya. Kadangnya membuai ulun ini nyaman aja, ulun tidak ada terikat dengan siapapun. Nyaman aja. Kalau pun ulun teken kontrak dengan orang mana-mana ada. Ulun siapa nak membuai ulun sawat 4. Kalau biar sakaluarga enta umrohan guru kawan ni kami yuha. Ada bang ngalih kade. Kena ulun bairit pian. Kami guru bertigaan jana bertiga baranak pian mangawani mau luakan jalan yuha. Nyaman lagi beempatan sebuah motor taksi nyaman. Ya kita ya masih ya. Ya. Pian 2 laki bini kena imbah itu anak pian dibawa pulang misalnya. Anak bini. Nih namanya mbak. Ulun tahu. Ulun dah dijual. Dah sidin hendak. Ya Rabb ya salam. Jadi akad nikahnya di Madinah lah. Iya. Mudus lalu. Iya ada tuh. Nah jadi nang di syahid pembahasan kita ini tadi man atlaqa lisanaka bitalab fa'lam annahu yuridu ayyutiyah. Bila Allah menggerakkan lidahmu untuk meminta itu pertanda Tuhan hendak memberi. Nah terakhir papadah terakhir untuk ulun dan pian badataan kita mengambil faedah dari ucapan Al-Imam Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Maulad Dawilah As-Segaf. Beliau pernah berucap, kun ibna zamanika, jadilah engkau anak zaman pada zaman engkau itu. Fa in ra'aita ahlahu dhi'aban, jika engkau melihat penduduk pada zaman engkau hidup itu menjadi serigala, fala takun dhainatan, maka janganlah engkau jadi domba. Yaqulu, niscaya mereka akan memakan engkau. Wa in ra'aitahum dha'nan, jikalau engkau melihat penduduk zaman itu jadi domba, fala takun dhi'ban ta'kuluhum, maka ikam jangan jadi sarigala karena ikam nang memakan buahnya. Pahamlah pian kata-kata si Dinta. Kita hidup di zaman itu pasti berbeda-beda. Orang yang hidup zaman Nabi itu zaman terbaik. Orang hidup di zaman sahabat itu zaman terbaik. Kabawah pada zaman sahabat masih baik. Kabawahnya lagi masih baik. Ulama-ulama salaf masih banyak yang baik. Tapi ke bawah terus sampai zaman ini zaman sudah masuk era akhir zaman. Era di mana mendekati kiamat sudah parah. Maka otomatis penduduk zaman itu nang isinya belain-lain orangnya. Ada nang kayak ini tradisinya, ada nang kayak itu tradisinya, ada nang kayak apakah tradisinya macam-macam. Maka kata beliau, di mana ikam hidup, jadilah ikam penduduk pada zaman itu. Tapi ada rumus. Kayak apa rumusnya? Amun ikam melihat jersidin penduduk zaman itu jadi serigala, ikam jangan jadi kambing. Kenapa? Lamunnya melihat penduduk itu jadi serigala, ikam jangan jadi kambing. Mun ikam jadi kambing, kena ikam dimakan buahnya.
Mun kita melihat orang nih, orang berataan bengis, kejam, kelakuannya mementingkan ego, mementingkan diri sendiri, kita jangan menuruti kelakuan bubuhannya. Kita jangan menuruti kelakuan bubuhannya. Ketika kita melihat orang lain kejam, orang lain ketujuh menindas, artinya orang lain ini laksana serigala, maka kita jangan jadi kambing, jangan kalah tanding dengan mereka. Ketika mereka ingin memacam-macami kita, kita angkat, bela harga diri kita. Jangan sakahandak orang pian hidup di dunia nih. Jangan sakahandak orang, ditampar orang ranai, dihantam orang ranai, dijahati orang ranai. Jangan juga kayak itu. Ada saatnya memang kita membela harga diri kita. Jadi bibinian misalnya ditangkapi oleh lalakian di tengah jalan, jangan berandai. Betak lalakian menangkap ranai, dilawan. Kayak apa caranya pian melawan? Baku ciak, tolong, betak, baku ciak, minta pertolongan. Namun dia pian bisa karate, hantam. Keluarkan jurus. Mana jurus bahari belajar karate, kuntau. Keluarkan. Karena saat itu pian jangan jadi kambing. Habis pian dimakan orang, habis pian ditindas orang, habis pian dimacam-macami orang. Ayo bela diri, saat itu bela diri. Tapi tatkala pian melihat penduduk zaman itu jadi kambing, pian jangan jadi sarigala. Lama orang-orang berataan, ekonominya jauh menurun, sedangkan kita jadi orang mampu, orang hebat. Jangan menindas kepada mereka, jangan mencari keuntungan di atas penderitaan orang lain. Ini melihat orang lain berduit kada tapi ada, seorang behimat membungulani orang. Orang pada-padanya parlo, artinya barang nang ini, seorang menyetok behimat, diangkatnya harga, menyembelih orang. Luput nang kene, tuh ngarannya jadi serigala. Waktu orang lain jadi kambing, seorang jadi serigala, luput pulang. Ikam jadi di tukang tindas orang. Jangan nah kayak itu. Jadi bang, kayak apa? Iringilah arus zaman itu, tapi kita jangan sampai hanyut di zaman tersebut. Silahkan orang artinya di zaman tersebut nang kayak apa, kita ikuti aja tren zaman itu, ikuti selama tidak melenceng dari jalur agama. Oh, orang rame pakai gadget, ayo kita pakai gadget. Orang rame pakai HP macam-macam, oke ayo kita pakai HP. Orang kada tapi lagi artinya memakai macam-macam, berataan dibuat di HP. Orang pakai tab, ayo kita nukar tab. Orang misalnya menukar kendaraan itu dan ini, kita masih mampu, ayo kita tukar juga. Selama kita masih mampu. Orang memakai pakaian gayanya nangka ini, tapi gayanya ini tidak melenceng dari jalur agama, silahkan Anda menuruti selama masih ada kemampuan. Tapi lamunnya sudah melenceng, jangan dituruti. Apa contohnya nama melenceng? Bila 14 Februari orang rame memperingati hari Valentine, hari kasih sayang, ujar. Lalu ayo umpatan juga, orang di zaman itu rame merayakan Valentine, sidin juga merayakan Valentine. Wah, di rumah lawan laki, selamat hari Valentine abahnya. Ini ulun memberi pian coklat, jinya laki, aku gigi penyakitan wah ini, makan coklat makinnya sakit. Kada usah nang kayak itu. Jangan umpatan hari Valentine, jangan umpatan hari-hari yang sifatnya itu mengacu kepada ajaran-ajaran mereka. Jangan umpatan itu. Silahkan orang lain pada-padanya umpat, tapi seorang jangan umpatan nyanyuk. Nah kayak itu tah. Apa lagi contohnya yo? Bibinian misalnya ada tren baju-baju terbaru, tapi baju nang hanyar-hanyar ini bila dipakai bertentangan dengan agama, jangan umpatan. Apa contohnya bertentangan dengan agama? Nang disebut oleh baginda Nabi di akhir zaman itu banyak ariyatun kasiyat. Binian tuh bapakayan tapi batilanjang. Bapakayan tapi batilanjang. Kayak apa ya bapakayan batilanjang? Memang orangnya bapakayan tapi pakaiannya kintat. Kintat, ngerti lah kintat? Ketat.
Atau lamunnya kada kinta transparan. Nanti lah transparan. Tambus pandang. Tambus warna putih. Atau memakai pakaian yang kelihatannya dari jauh mirip warna kulit. Padahal bebaju, tapi baju tuh mirip warna kulit, seakan-akan dilihat orang kayak kada baju. Salah juga tuh. Pakaian kintat bener pian bah. Apa kada iro tak lalakian? Melihat nang kayak ini, maka berdahulu pulang berjalan pada lakian. Oh ya Allah, nan di belakang. Kada diitihi isok kamu nama ada lagi. Diitihi salah pulang. Berdosa pulang ini bapak. Ayo aja lakian itihi ya dulu. Akhirnya itihi nyanyok error tak lakian buah jemun nang kayak ini barangnya nang kayak apa. Habis panjang hayalan tingkat dewa. Nah itu gara-garanya pian salah berpakaian. Silahkan zaman itu memproduk pakaian nang kayak itu orang nama memakai orang nang kada sejalur lawan kita, nang kada nang bahkan keyakinannya berbeda dengan kita. Itu pakaian orang. Kenapa kita umpatan? Jangan dong, mestinya kita berpakaian sebagaimana cara yang telah diterapkan oleh agama kita. Nah kayak itu. Jadi hiduplah kita di zaman ini, terima Allah mentakdirkan kita di zaman ini, tapi ingat jangan terpengaruh arus zaman yang tidak baik. Itu kesimpulannya. Mun kita melihat orang pina bengis, kebengisan orang tersebut, kalau kita bisa merubahnya, kita robah. Saat orang ingin menindas kepada kita, bela diri kita. Saat kita melihat penduduk zaman itu lemah, ekonominya lemah, keadaannya serba lemah, kita jadi orang yang mengayomi kepada mereka. Bukan justru kelemahan mereka, ekonomi mereka yang tidak bagus malah menjadi kesempatan kita untuk menginjak-injak mereka. Jangan kayak gitu. Itu mental penjajah namanya. Melihat orang lain lemah dijajah, melihat orang lain kada berdaya, wah sarabanya bisa di lalakone macam-macam. Itu ngarannya penjajah, mental-mental penjajah. Jangan sampai terjadi kepada diri kita. Nah itu jigin kalau lah nasihatnya mungkin mengantuk juga sudah nah. Sana guring juga lagi nih. Nggih sampai ke ulun lah. Nggih ampehan. Nggih iya. Aneh ya toh, beliau ini terus terang benar luar biasa. Ini perjuangannya luar biasa bila urusan becari dana nomor 1. Sidin ketujuh nah ayo mau bakul kayak itu nah. Akun aja Sidin tadi banyak lihat dia muntah. Berapa? 120 juta. Nah, alhamdulillah banyak tuh lihat. Atau ulun kada kawan nuruti Sidin nih. Dan ulun kada hendak juga nuruti Sidin. Kun anta, jadilah engkau dirimu sendiri. Uas jadi uas, ulun ya jadi ulun. Jangan ulun jadi uas jadi ulun, luput takarannya. Kita jadilah diri kita sendiri. Apa adanya diberikan Tuhan lawan kita, tampilkan. Tuhan memberi kita nangka ini, tampilkan. Kelebihan itu masing-masing. Ada lebihnya, ada kurangnya. Manusia itu ada minusnya, ada plusnya pasti. Dan pro kontra itu pasti ada. Jangan mimpi, sekali lagi jangan mimpi hidup di dunia ini diketujui orang semuaan. Jangan mimpi ya. Sekelas Nabi Muhammad, apa kurangnya beliau? Sempurna Nabi kita Muhammad, ada aja nang kada ketujuh. Abu Jahal mau, Abu Jahal hari-hari melihat Nabi. Bahkan Abu Jahal biang kerok nah hendak membunuh Nabi. Nabi itu apa kurangnya Nabi? Apalagi nah kayak kita. Jauh lalu aku muar aja lawan uas tuh jar. Marah. Kada apa-apa aja ya lah. Asa jangan menampar aku Haji Sidin. Kun anta Gus Muha jadi Gus Muha, uas jadi uas kan kayak itu. Sudah ada Tuhan membagi masing-masing. Guru Mubarak mahir kuciak-kuciak di mikrofon Sidin menyair membuai orang bersolawatan. Ini bagian Guru Mubarak. Ustaz Pauji itu bagiannya tukang tulis kitab. Sudah ada bagiannya masing-masing. Nah, makanya Ustaz Rohuddin ada bisi pondok, mau urusi kekanakan, juga mau urusi orang tua. Habib ngurusi janda daripada hius. La ilaha illallah. Ya salam.
Kan mau urus janda aja sidin kayak apa lah. Ada bagiannya masing-masing. Nah, UAS nang kayak ini, Ustadzul Hudin nang kayak ini, ada bagiannya masing-masing. Kun anta, jadilah engkau dirimu sendiri. Ketika Allah memberikan kepada kita seperti ini, terima kenyataan, terima pemberian Tuhan, ada lebihnya ada kurangnya, terima, tampilkan sebisa kita. Nah, tinggal kita menata hati bagaimana ke depannya kita agar bisa menjadi manfaat untuk umat. Tinggal kita tata hati kita. Oh, yang tampil memberikan nasihat bisa kadang beri nasihat dengan ikhlas. Oh, yang tampil menggini orang pencarian itu dan ini bisa kada tampil dengan ikhlas. Oh, yang membawa itu dan ini, yang menulis dan sebagainya bisa kada ikhlas. Bagamatan kada dapang kita nina sampurna badadano, kada pasti ada kurang. Muar jalon guru Yanor tu ayuha muar kada tunggal pian ada na muar na lain gitu banyak kayak muar juga. Ku muar aja bilanya berceramah bahasanya tuh ku muar bener ayuha ulun lahir di seruan mulai di kaluam buang karena kalau dibuang-buang betul kok mengujurakan di muka tetap belakangannya puteng kada kau membuang ketahuan orang kada kau dia apa-apa kayak inilah ulun sudah pian narima alhamdulillah kada narima mati live streamingnya jangan melihat pian ku muar jalawan sidin tuh ayuha terima dimuari orang bapak tapi percaya aja pian yang muar kepada kita tuh kada banyak kada siapapun pian kah siapakah ada aja nang kada ketujuh tapi nang kada ketujuh tuh sedikit aja masih banyak nang ketujuh nih lawan UAS nih banyak nang ketujuh per 100% tuh 70% orang ketujuh hewan UAS 30 aja nang kada tak 30 nang kada nang kada tuh diantara komenannya aku muar aja melihat muntungnya tuh kayak itu aja ada nama komen kayak itu tah nah malah salah jurakan sidin sangat kali ada itu dimaklumi jadi dasar muntung sidin kayak itu kayak apa kata kawan aku tampul kau menyambet malam ini ada awal lagi tampul tak kumpul kira kada tak kumpul kau menyambet dintu tah nah hingga sini kan lah pada ulu minta rela namarannya malam ini nah minta itu minta halal jadi kesimpulannya papadah nang ulun sampaikan untuk ulun dan pian beratan cuma ada dua kesimpulannya. Satu kesimpulan pertama tadi kalau Allah menggerakkan lidah kita untuk meminta itu pertanda Allah akan memberi kepada kita. Itu kesimpulan pertama. Jadi cangkali berdoa itu pelajarannya itu aja cangkali berdoa mun Tuhan garakakan itu pertanda sidin hendak memberi. Nang kedua hiduplah kita di zaman ini dengan keadaan zaman ini kita hidup seadanya kita jalani tapi ingat jangan umpatan layau silahkan orang lain layau tapi kita jangan umpat layau kita melihat nang layau mun kau memadahi alhamdulillah mun kada kau memadahi doakanlah mereka semoga mereka dapat petunjuk itu aja sudah. Nah kesimpulannya tuh aja sisanya ulun minta maaf mau ada bagaya ada pandiran nang kada nyaman ulun minta maaf minta ridho minta halal mudahan barataan nah hadir dosa-dosanya diampuni segala rahmat Allah banyak diturunkan lawan kita mudahan hadir panjang umur sehat walafiat diluaskan rezeki nang halal kada lapah mencarinya kabul barataan hajat nang mana tahu tang lakas lunas nang mana belum kawin lakas kawin nang mana belum beranak lakas bisi anak nang sudah bisi anak-anaknya mudahan paasian salihin salihat kita barataan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat hidup beriman meninggal membawa iman masuk surga bighairi hisab bijahir nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majlis ya arhamar rahimin subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.